E lo tamae ua whaawhetai, ua sililo, walo whamai, ua whaiaia umata mawhai, ta whaamanu aine, e ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e ola ia u e whaamavau, whaamavau ta whaamanu ainei. Se whina ngalo e awai, ua whaiaia u mata mawhai, ele o a u uana o oe, ta whaamanu ainei, e ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e ola ia u e whaamavau, whaamavau ta whaamanu ainei, lenei ta le toe fefe ai, aina walo whaia te oe, mavala au e lo utama, ta whaamanu aine, e ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e ola ia u e whaamavau, ta whaamanu aine. Haftai luma tau tama, mawalunga lo vi inga, si tia oe, le tua le tama, le tua le alo, le tua le nganga pa ia te la e le vi inga, pale oi le vi inga. Tuma watu ia te oe tama, haula wa whaapanu ianga le mamalu malau sili ese. Hallelujah. Hallelujah matou. Bangwanga ia le li i le winga o le vi inga o lau fio malau whanau, whaera matou mafuta e lunga upenga ta whaelangi maso stafa o maua mai ai. O le vi inga wana o oe te la e le vi inga le whaamanu ma le whaade tanga. Lo wha mai le whasore nei afiafi. Tai fo ilo ainga le li ia wanga i mai u tangata mai ngā luenga o e fo i wanga i atu i ngā luenga ia u whaamanu ia. Bantua le motu i sa e i whai ngā lotu, mana tua Hawaii, mana tua Amerika, pese ma alalanga u tangata e whaamanu lau suafa pa ia. Ia vi ia lo lava suafa e whaavau ona o Yesu. Hallelujah. Amene. Ia le nei vaenga o le aso. Whatalo whātu fo i ma. Tato iei le unga fo i o ngā luenga matiu te mwhaiva e whawhia ngai masi o tato ainga. Ailinga ta fo i lea whata. Hallelujah. O whai ngā lotu i tonu o Amerika, Samoa, Hawaii, Amerika, ia ole whamalo ma le whaftai, malo le. Na lue ia malo fo i le whalongolongo ma le taupeau, i le awhionga pa ia le atua. Ia a ole, tatou, Paul Kalame lei Afiafi, Taulaga Afiafi, ia whaipea mātaa. Mea manongi ma mea sua ma lea ilu mo lea tua oe o le tangata e tau aweina le afi, Carrier of the fire, Carrier of the presence of God. O lo tātau aweina le mamalu o lea tua, ma le sisili ese o lea tua. Ina ia whapea le ona whaima whaamurianga iso se mea tātou te anga i atu. Ia vi ia le li. Ia le nei tu waso o angai mai le o mai i le tata i le tusi lava le nei a le lua le nofo i ngā tupu. Mai lava le amatanga le o mai mata upu e balu.
ia le ua watu ai faa o ngā totonu atu ai ina ua uma haleluia ona toi fo'i mai o le fafine lea na ia whaia mea lelei mo le tangata o le atua au o onto e tau ia le tangata o le atua o le aonge vaiso se mea e te iai haleluia ele o avesea oi fofonga o lo tato watua papenata ua so se mea tate iai tate ola whapa iaina ola wha maina haleluia tato te ola ta wibila ko tato tangata sa ngoto i le loloto o le angasala nei foi faifi au e tau talato os faifi au haleluia fasa taulo ke riso i te mi o lona ola o anga i mai lona la ititi a lea ua anga i mai wha marianga lele ina ua wha pupula ina o tātou mata o lea ua o tātou tutua i si tia lona suafa maalanga a o tātou iai to e teimi haleluia o soifua mo tātou wola po le ale teimi e fio mai ai le li i e fatasi malana e kalesia i le vani monimu haleluia o tātou whaia le winga o le fe awale tua taulongolongo e tupu ai le whatua tua na upolo kalame e Taulaga Afiafi so se Afiafi o hasta i tasi wina tua il tātou upolo kalame neivi i a le li se i vanga nā le asto nai ma le aso sā tātou iai lunga haleluia o tāpenanga e mai se foi o le sāpati le aso i le aso e muamua ia after ile ile tua tātou upolo kalame le wo ma le fafine o tele ana mea wale ai ala mal tupu o te I tupu o I pupula I mata o le tupu lea to e whaafo I uma mea le whawhine whai atu le tangata lea le official lea le officer lea e whaafea ngai ma le vainga o mea uma mea whaapea tangata to e whaafo I le whanua o le whawhine lea o ana mea mai le taimina alu ese ai le fitu tausanga lea koe ko kongi uma a sole a ta ule fitu tausanga ise le ole tūlanga leo te tau o vatua I a te oen wha apolo kalame I lau sila sila ma aima mau o wha manuianga o le soifua o le tangata haleluia matau ana tautua au auna I le atua to e whaafoi uma mea le whawhine malana tama masiona ai lau I loa lo la ingoa haleluia tangata tā lai haleluia tangata whalongo I le leo lea tuana whalongo mai isaia mai se nu mai se mea o lata mai e o ia I la palasi I mai le onge I le nu o le atoa sā o le atua leo wa to e whaafoi mai pe o le tala ia Naomi ina ua whalongo haleluia o whamanuia le atua I pe tele ema lea na to e fo ima ia I whai maila na tala ui aua le to e ta ua u ona au e ta ua ua mara ua o ona mea uma ese fo ile ngangana lea tina a ese fo ile whao ngā ina o lona ola haleluia ua nailoa o mea uma ua sasa mai lea tua ia te ia aisea o ia le stangata haleluia pi o lea sa tau ana whaisa na whautuanga ia el meleka ile taimi na oa I moapi ale ua tuai ia whaale tonu ai el meleka whaale tonu ai ma siana whanau tama ele o popole a ua fo I mai na ua vai wa ole atua o manuia lele ua sau maleisi manuia e sili atu o lana tama teine o ruta e to ala whaau tama I le ngafu o Yesu Keriso tusia mata yo tolu whawhine o nu ese haleluia ai fausu mai le ngafo Yesu ai oso mai fafine to tolu ta mara ra apa maruta lan me wo so mai yengo lan me o tula I mai tina oka se fina uma ma se tawivinga ale tangata nga I mai le tu ele o pongi safu fonga ole tu ele o tau wasole na te sila fia me uma fai ma fata ita inga lele ia lele ia ne o mai le taimila lea o uma atu a manuia le fafine ia lea se o fai tau atu fai upule walu atu Elisaia I tamaseko o le mata upe valu lua tupu mata upe valu fai upe lua o a fai upe fitu lua le tupu mata upe valu fai upe fitu
Walu atu Elisaia i Tamaseko. Ia whatalo fwisi o tātou wainga o anga. I mai lunga o pēnga ta whailangi. Haleluia, ia whamanu i atu le atu e le tāpua inga le ngata fwile o lauta tala o whai whamanu i anga o le nei polo kalame vi ia le ali. Walu atu Elisaia i Tamaseko. A o mai peni ata le tupu o Suria. O na tauina atu ai lea i ate ia. Ua whape atu, ua sau le tangata o le atua i nei. Haleluia. Whataunu ume atonu umalawa whataunu ua fionga le atua. Ile mata upu e mo le tupu alon ta upu sifuma le iwa. Alon fwe upu sifuma lima anga iane le sifuma le fitu lai whapea mai e ile atua. Haleluia ia Elia. Elia. Anu e whaau Asaeli e whai matupu. E whai matupu i Asuria. Anu e whaau ieu e whai matupu i Israel. Whaau Elisaia e whai matupu. E sui ei oe. Sui ei lo tūlanga perfeta. Ma lo tūlanga au auna. Ia nauta watu. O le suinga le na o mai. Ele i whaataunuina e Elia i le taimi o Elia. A o Elia na ave i ai le wheau. O sila fia Elia wa lata mai o na taimi. Haleluia. Ia le ua pasi mai ai. Haleluia ia Elisaia. Praise God. Ele i alu Elia nga i Tamaseko i le ala le vatu alu le ala i Tamaseko. Whaau ia Asaeli e whai matupu, e sui ai peni ata. Whaau i eu, e sui ai le tupu o Israel, o Yoram. Ai whaau Elisaia, ia e sui ai o ele, au auna. Tau lela le au aunanga le na sau ia Elisaia. Ele i mua, au sau Elisaia whaau mua se le fo ile va ai al tangata o le atua. Wana ilo wa vamelo na taimi. Wa o mailo na taimi. E fatasi ai malo na matai. Ai ai tangata. Te le afe au na iu taftafa. Le iu tatou taftafa e le fatau moina. O le fe au la ta umailo taimi. O le fe au la ta umailo taimi ma failo a mai le taimi nei o te iai. Mana onga e ta uia te oe. Na ole atua na te whaataunu wina mea tonu umalawa. O saunia e le atua. E pasi atu i le istangata. Ua ia tāpena ina. O le mafua angana o le taumwhai o le au auna. Whaau mua iai. Ia le perofeta. O ia na te momolia fe au umanei. Pe a whai e iai se taimi. La te vala malai e iai se taimi e to e sea ia. Ia lewa to e sea. E se le fuafuanga ar tangata a e se le mana ia vi ia le li. La le tatia mai mei tonu lo wa inga iei tangata e whataunuina mea le leima mea siri siri. La le tatia mai wa ei loa atu le tangata. Hallelujah. E tausia lo painga na te faa polo kalameina mea o le ainga. Ia le ali. E o fo inga luenga le malo e o i mea umalawa. La le tatia mali tangata. Wa uma na faa polo kalame e le atua. Ia le ali. Arsa malia i lo taimi ma lo taimi. Wa uma hallelujah na faa polo kalame atu e le atua i ate oe. A ole atua la e whaatasi ma oe leanga oe o le tangata o e aveina le afi o le nganga pa. Ia o lo e savali le mamanu o le atua. O lo e savali i va venga o lo va ayo mata i le tino ai silisili le nganga. Hallelujah i le manu malo le atua la e uku i o tatou lima vi ia le li. Vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. Le ua o malita manoa ia tuso le afionga le atua. Ele i whaia e Elia. Aia,
A o mea uma le wa matanta to wa le fa upunga talal tuspa ia. Alu e fa u Elisaia e fa u Asaeli e fai matupu ya soria. La me usavali mai e fua ia. La me usavali mai ai ia tamalo i tono tamaseko. Tamaseko le nu es. O tamaseko le lau mua le o soria. Ala le watu le tala o le tangata o le atua lai tamaseko. Aleluia. Ma tau lea fo e tau nu mai tamaseko. Aleluia. O le tamaloa, o le pula o le tamalo suria, le tupo suria, na abatua le tusi. Aleluia, le teime le whamalo longa o na amanu. Na fefe le tamalo i o lang whame, walangi mai le tamaloa lea se taua i ate ia. Walangi mai le tupo suria, le usawali atu. Aisea, le anga o le teimi lea na whaai loa ai le matautia o le profeta lai tonu. Profeta lai tonu o Israelu le tala inga le tititi. Ana iai se profeta inei se manu ua malo lo umatai. Ya wa o e tala i o fai asa utala i kere kaukala i en kuspa ia te le tawalu ma le tuspa ia le mai mautaimi. Alu malo o langa o le tusi fa mai paulo o outou o la mātou tusi. Ele tusia i se peni utu. Ele tusia i le vai tusi. Aina mātou tusia i papa a ano o tauloto. E ala i le taita inga ale nganga pai. Ao oina maule mena i le loto le tangata. O lau o langa. Haleluia atangia. Haleluia. O lau o langa susulu atu. O lau o langa fatupu le lei. Fatupu le fealo fani. Haleluia. Alu ese. Haleluia mai le loto le fa mangalo. E mea tatou se ai mi tatou. Mo o ai tonu o tatou ainga i o tatou uso matua fafine. O le ae whaelo ai al tatou loto le fa mangalo. Yo la fa fialana e alu le lotu. Haleluia. Fa longo i le safa i mai vai au fa mangalo a sa u te le fa mangalo le ti a kono. Te le fa mangalo le a o. Te le fa mangalo le tangata fainga luenga na te lua ngalu i lo fa fainga luenga. Le a se me wa se le masini. Po se me fa wa watu tangata faola o paka i tulanga o paka o tavale. Wai taitaya. E o mai i le nei afiafi. Na te manu anu apo wa yes tangata walatu foi so na faile penisini o lau tabale. Yeah, hallelujah. Praise God. Teitaya. Le tamaloa lea na o ai le manuia ya suria. O na manu ai mai ate ai. E watu na e watu tangata e watu le tusi ai o ramo. Ai saei ofu le tupu le tatou te anga i atu iai. Ale foi wa umana whaamatala atu. I le tala lea. Hallelujah. E te wa ai i winga le popoi. Ma winga le mingao. E u le whaia ina. E u le whaalungaina. E u le oti. Ala wa saufa mai. Alu e whaau Asaeli. E sui ai le tupo suria. A o le tupo Israelu sui i a ieu. Oka. Lale wa profesai mai. Lale wa alanga mai le upu mai le langi. Wa le taimi e whaieli suinga le atua. To tonu o lo ainga. I to tonu o le mele te iai. I to tonu o le lotu. Wa mea uma. Lele wa savali mai le suinga le atua. Wa o le taimi e sui ai mea. Wai se tu la iatu. O ai se tu la iatu. O ai se malosi. Hallelujah. E to atutuli malo uma. E to atutuli tupu uma. E to atutuli au tau. Le malosi fita. Hallelujah. I le suafa o Yesu Keriso. Malana upu ua feta lai mai.
e au ona tatou wamba mo tatou mingao. Wa mai oe nei afiafi. Taulaga Afiafi. O le tafa fesoai. O le tafe mulu ai e pei o la keriso. Hallelujah. Le soloi le ia soloi ma le apa vai. Ma ia no foi lalo. Hallelujah. O lona fina ngalo. Follow the leader. Muli i le tai. Whalongo i lona si ufonga o le leo o le si ufofanga o le manu malo. E manu malo ai le atali i ma le afine o le atua e whalongo i le si ufonga o le atua. Tātou o tangata ngā sala. Tātou o tangata whaale tonu. Hallelujah. Au alofangia oe. Hallelujah. E ala i a keriso Yesu le ao le ekalesia. Lo wali i ma lo faola na ia fatawina oi le tautele. O lona soifua ato atoa o lona toto pai. Mi ia le ali. Tau lia la le pisi o le tamaloa o. O i o ramo. Hallelujah. Lena pisi el teimi na waluatu ia. Ai sae o na ofu. Mai ua fai mai el tamalo le ua faalani el tamalo le po ua fai mai se fainga el tamalo le. E lui mai ia o fai se taua. Faloina el tangata o le atua el koinga lea el saya lewa savali mai i Tamaseko. Fai mai tala toina alu e fai ia so ia le saya mai mau ofu. Saya na ofu ai le o ia se ma fau tonu. Saya na mai mau na ofu ana mai o ti ofu ai mal mal fai e tuli mai nei. Falo por talaga. Fai e kuli mai. Tuli mai ya tau. E foi na fai atu foi ai ia. Na fai atu foi ai ia. Ia Elsaia. Ramo awato tio le pitole awato tio le pitole la no fo mai ai ia. Ia suria e fapo o tau pe fasi o tau. E tele fe auna ave iai. Lele fo wa avatu e Elisaia le no ua fata waso e Elisaia e ala ilan tatalo i le atua ae le talitonu. Awa fai maala e tau mawhai e fasioti le tangata o le atua. Hallelujah, tupu mai le onge i le nu ua ai ulu a hasini ua ai tamaiti. Hallelujah, le ale winga o le me o le onge o le sasa le atua i lunga o lo ainga ma lo ainga. E ni me un maso fa sofa i le ainga ma e vava aia oe ma lau whanau o toe ai. Hallelujah, pe fa wa ai ulu o tamaiti wa ai ulu a hasini me leanga. Wa oi whanau wa ai. Tele le me fa pena wa li ali mai wa tele a ina toe of. Tama ia la tau whanau. Hallelujah. O le mela ngā lai whamar tuspa. Ia o ina o mai leo nge pongi sai lau wa ai malau lua. O mea ngai whai. Ma o mea ia whai. Toe vai o tātou wō i polo kalame whape nā. Hallelujah. Ta uba lea i tonu o le kalesia. Hallelujah. Langa lai whamar tala tuspa ia mo le mau le tusia teu te no me lua sumana walu. Tau te aina o tau whanau. Pe a fai tau te le matua whalongo i le siu fofonga o le atua. O le mana onga wa i lau whalongo, wa i lau sila, wa i o taloto. I le a fionga feta lai mai a le atua. Ina ia poto oe, poto au, poto i ta ua. Le la tatu li atua po fearu ia yo, Tamaseko le ala tua tamalo. Leo wa o le taimi o le fulfillment. Leo o le taimi o le whataunuina o a fionga le atua. Asaeli whau asaeli e sui ai le tupo suria. O le ua mai. Le tupo suria. Ai whalongoloa i le tangata o le atua. Ma tau leo tangata le na avea le tusi. Hallelujah. A latu le tangata leo na manu. Fa amole mole. Fai perfetta ia malo lo. Ioe. Whalongo le amenga o le au ai le fefe la ukamale saei o fua. Sei mai ai ngei mea o saei. Mea lea o le fai tau tu spaia. Mea lea o le lotu. Mea lea o le ingupia i le asa.
Mea lea o le matau i le atua aya. Lele wanga tete. Lele wa fefe. Lele winga mene te kere upere sa tangata walato o ua le malo. Walato fo ua le upua le atua. Lele wa mai puta ua o le malu le tua i papelunia le tala fa papelunia. Lele wa au mai fai ai inunga le mita vale. Ole, no fiakama. E tele yo tangata ole fiakama le bele wa saus ole. Aya. Ia le ali. Ai tu mai ai ba ya tu ala le tusima o kaselima la le tusima e ba la ba ya kwa la kusi el kangaka. Ala tilo ale o nga ai sia. Na le al le lotu ai na le o nga. Wa ver tu langa fatupu wa tu lai ate wa tu lai mai maleola mimita maleola falia lia male leola le ana ola le ma ai tangata o le atua na ia fa matalaina ilona tama mea e ao ona tutupu mai. Haleluya. Haleluya. Ia le uko e keke. Haleluya. Ai sean me wa keke ai. Ia me mole le matau i le atua. Le ana i le atua. Amu ia oe. Amu ia au. Amu ia i tatou. Oe fasilisili le atua. Malona fina ngalo pa ia ma ia moli a te ia. Le vi inga le fa manu ma le fa de tanga. Mea uma tatou te iai. Ia vi ia le suafa ma malu lo loto lau tele. Olo tatou atua e fa vavau. Ia le atua. Falo ngorta maloa. Lele wa ya aya tamaseko lele wa savali atu le tangata o le atu balongona ba ka kai moilong moya ka wa le ngor tangata o le atu nga keke. Hai le ngata ile olona mana onga le fia mo moli ina ia tali mai tangata o le atu abaka. Hallelujah. Fia mana o ilona mana onga aya ala o mai le taimi ale atu wa suyai. Taimi ale atua e sui ai tangata lea. Kelele mafaufau. Taulia fo ole ainga lea tupu mai ai Israel. Hello? Ole nuu lea na amata mai ai na tupunga mai Israel. Le whanau e to se fulu maritasi. Na whana na umata mai tine ispata na rama po suria. Tamaitia o Utah, a tamaitia o Reupena, Simeona, Levi, Utah, Isakara, Sepulona, Tanu, Nafatali, Okato, hallelujah, praise God. Ia leli male tama o Asera, le tama o Peniamina o atamo ya wa Josefa tamaitia na osi fea ngai fea osi ate ai osi na osi sela au na osi se tupua no na osi fea ngai ya kopo. Hallelujah. Malapana lona anko mai suria a fai o te faia se meleanga. Hallelujah. E faia Jacopo se meleanga iona fafine to alua. Ai to suis e isiona to alua. O fale au ngale la fianga. Ai a fai. Hallelujah. E tau ave per fianga pangalea. Oka wa fia afe tau sanga wa mavai. Hallelujah. Pe afe mauna tupu tau sanga o mavai. Le wa o mai taimi o profeta. Wasi ile ta, hallelujah, Asuria. Ia leli. Wasi ile ta tangata Suria. Aisha, wala tau le tausia le whianga inga. Ia leli, praise God.
Hallelujah. Vi ele tua. Tau te leo toe mativa. Leanga na wha malai ale ele wa uma ona toe wha mangalo e loa tua le ele e ala ile toto pa ia o Yesu Keriso. Wa e tupu ile oli. E o lava le tangata la towia. Ole la lolangi e o la palapala. Ile mativa malele tanga o lima a o oe. Pele ai se mea ilo lima e uu ilo lima le suafa. Fa pele o Yesu Keriso le ali i male faola. O oe o le tangata o le manuia. E ke va aku i malaia ia sau e o la kumu la kau la ngol me u fina ngalo ia ile atua wa u mana sila fia ke riso fa ilo atu si o mia o towe awara tawa na o towe lo lea lata mai le atali o tanto o me tutupu fa mai onge mafui wa me uma misa ainga misa nu misa Samoa misa albalo ele tupu fua tupu ile afionga ale atua e misa Samoa la mela misa ila ku ele misa kako yo o mai misa yo o mai fe vai inga praise God hallelujah yo o mai fe vai inga ioi e te tatou te le tau te vateva ai sea waia te tatou le malosi ele iloa ele whianga inga tuai. But we receive that power and authority from God. Kako ke soli ai ngata ma akarama. Hallelujah. Wai tangata ele whalongo ele upole atua wa uma na tuulo lato i unga. E muli kua o satani. Satani umana whaapolo kalame. Hallelujah. Le lepa afie iai. E alu ai male tangata. Hallelujah. Ele ana. Tangata he fau vale. E alu ai mara tangata whawhia poto. E alu ai mara tangata whawhia ata mai. Whailoa te ole oa. Lea wai lima ole au paia. Ole oa lea wai lima ole tangata matau i lea tua. E un tato vai whamauta wa tāra. So i whasa o kau wa kāra. So i whangon kaku leo. I whaikako. Ko ngā koko. Whaikako. Hallelujah. Praise God. E whaamaoni foi o e whainga luenga lea tua. E te vai e tafe mai vai e tele. What the Bible says, what the Bible declares. A whaitou te whaatua tua mai i a tau. E tafe mai vai e tele i to tonu i a te oe. O le nganga pa ia e whasoa e le nganga pa ia mea uma. Tau te o ese loa ma le awhionga pa ia le atua malaia oe. Tai tai lo a inga, hallelujah, o le alo poto, le alo lo le leila o la unga. Ae le ais, hallelujah, praise God. Ae le ais se alu le lotu. E le ais se whalongo longo i le upua le atua. O oe o le tangata e tuku vale lo malosi. Mau lau la unga whasa moa. Hallelujah, ana ha o lau la unga whaatus pa ia. Oka se manuia. Nana o mai au malo i or kaiao mangingo mar kaiao kokoa. Kaiao le lofa o le atua. Mai le wakau le atua. Io he. Hallelujah. Le aso ringenga whaia i oma. Mai na kukuala ko le launga. A launga le usu. Ia o hangis kaiao. Ia ele koe. Ia. E o a kaiao kako ki koe vai ai. Kaiao le tala lelei. Wao Samoa. Whapulaina o tau whonga. Ma vai le wau launga whaasama. I lau launga whaa. Ao le launga le usu. Ia. Pa ia. Ia ngau kako whaafsanga. Mo kako wheloa. O haianga ia mea uma. Io e mai le atua. E mai le atua mea uma. Hallelujah. Sa kako kuinga aku. Sa kakalo. Ala whakauinga. Ngai kaiao. Mai le atua. Oka. O e vi ia le atua. Ia o lea o ala ngā upu. O ala ngā upu. Ngā mea le anga mea ngā kupu mai ai ngā mea. A o. Lo ainga. Lele wasa vali atu tama loa. Hallelujah. O Elisaia. A lale wailoa mai ele tupu o tama seko le tupu. Hallelujah. O Suria. Ia le ali. Ona whai atu wai lea o le. Ona whai atu wai lea o le tupu ya Asaeli. Asaeli lea la filifilia.
e fai matupu. Haleluia. Asa eli le na profeta ne na feta la ya ane le atua ya Elia. Alu ile ala i Tamaseko mua le tupu mata upe sumaleiva pe ya fai upe suono ma fitu ngaka ki ai. Haleluya. Na e tango le fa'u asa eli le fa o malanga a o Elia ngaka ya Afelia. La le wafio ile langi Elia. Te ilo ngā ruenga uma o fuafua e keriso. Na fuafua ina e keriso. Haleluya. O lona fina ngalo. O lona whataunuina o lo kaimi ma lo kaimi ma o kako kaimi. O lo taimi ma o tātou taimi. Haleluya. E ala i le upua le atua. O le ata o Yesu keriso. O le ata o Elisaia. O le ata o Yesu. O le ata o Elia. O le ata o Ioane le baptiso. Lele o le whataunuina o mea umalama. Aele ia fio Yesu. Ma o keriso Yesu na ia whataunuina mea uma. Na ia fofola ina mea uma. Male manino aya. Na ni vaenga na tautala ia Ioane le anga o ia o le foranas. O ia o le teu le ala o le li. O le leo le alanga i le vau fita. Teu ia o tau le ala o le li o tātou loto. Teu o tau loto. Teu o tātou loto. Manuia o tātou loto. Pupula o tātou mata. E leo mata o tino a o mata whalenga. Tātou te loa atu manuia o le atua. O lo o tātou vane ina mo tātou au maia ilo tātou ainga. Au mai keriso i malo. O le ola i o au malo ainga. Male whanau male e kale sia. Ni ia le ali. E o tau nua. A se joi whafonga mai fo i le tala al tamalo. Hallelujah. Ona whai atu wai lea o le tupu ia Asaeli ia e ave se mea lofa. I lou lima ile e alu se ioko i le tangata o le atua. Mafesili atu i le alii. Hallelujah. Ia whapeane pe o te malo loi le nei mai. I ia le ali. Ona alu wai lea o Asaeli e o ia te ia. Wa abe me alofa ilona lima. O mea lelei umai Tamaseko e whanga furu a venga kamela ola. Ko a kasi le kanga ka e o manuia o le atua. O manuia na o le atua. Ameni. O manuia na o le atua ia te oe. Mera lo walwae. Aya, e ano ai. E ano ai. Mea, ua saunia e le atua ilo ulu fafo, malo ulu fale, fa manuianga le atua, e lunga ia te oe mai tatou. Ia pe o le mai le ata le tangata o le atua. A o le whata unuina o lo wola mata o la tātou wola fia i le atua o la ana o la tautua ma au na. Fia soani mai ai le atua. Hia se le loko skoi. Hallelujah. Alelo watuli wa whalongo atu. Ai nate le iloa. Le awala o le fe awa le atua i Tamaseko masuria. Ua o i le taimi e ti enda i le atai. Ya ile tupu ya peniata. Wo o le taimi e ti endi. E umai le ata fasolo lona olanga. Hallelujah. Wa uma le taimi o peniata. Aya. Wa uma na tau sui Asaeli. Ile tupu. Hallelujah o peniata po le tangata lea. Praise God. Ia leli. Le tupu ya Asuria. Lele watu mame alofa. Hallelujah. Si tatou tuli mai pia eselmana yonai.
Wa ave mea uma I tama se koe whanga fulu a venga kamela. Ola. Ona sawa ile o ia ua tu mai o na luma, ua whape mai, wa wina mai au ia te oe lo wali I o peni ata le tupo suria. O lo whape mai pe o te malo lo I le nei mai. Mea uma ia na au mai I le fufo, pe le fo mai le o Elisa ia. O le ata le na, haleluia, whai loa tuai, ua uma lona taimi. Haleluia, ma ai oi e feilo, e sona whaaluai, haleluia. Ai te reo loa uman whaapolo kalame lou taimi e lea tua. Ma nei alo walu ma I loa lou taimi. Ma nei alo wola wa e silafia lou nofoanga I le langi. Fai mai paulo wa o tau le tau alelei. Ua I u ia te a u le tau sinionga. Ua te wina moa u le pale o le amio tonu. Ma ngai ale soifua maola I lalo nei. O tala ia paulo mai to tonu o mea ti ngala ia o whare pui pui. E whamai lana whamalosi malana. Tu mumusu I lana whanau po lona atali. Timoteo. Ua o tau le tau alelei, whaera kun pero. Ua I uia te au le tau sinionga. Ele ioti, a ua mala malama, ua te wina moa u le pale o le amioton. Ua e loa le pale te pale ai. Ua o loa le pale o te pale ai. E ke loa le pale te pale ai, I le soifuanga le te iai. O mea lelei uma e te whatino ina e whapale o ele atua e tusa o lau au nang. E whapale o ele atua e sitia oe. Haleluia, alu e tusa malau au nanga malau tautua. Hei uai mea uma I le vi inga o le atua le tama. Le atua le alo o le atua le nganga pa ia. Praise God. Ni ia le ali, alofa mai e sau e au mai ka mela, mas faifa a tele se me alofa mor tangata o le atua se I tau atu. A le walatu le tangata o le atua e tau atu iai. Haleluia o le a e oti. Wo o le taimi e sui ai le malo. Wo o le taimi e sui ai. Haleluia. E sui ai le tupu asu o suria, o le tupu o suria. Mana ai po le halo vai o le halo tinga ina o ama I o mai a te tatou haleluia e malama le lei lau pupula fale nganga pe o le taimi o I lo tu aso haleluia e fa manuia mai le atua te fa pe atu siau fa nau ia la bale taimi haleluia wa ileva ka fia alu lo fatua ia te o tala lo tabana fai mai ia matou mana ia uso matua wafini e a ko kele mali lia wala vange ia so ko kausi mai ia ke wala ka fia alu a ka fia mahafuta atu ia lele o ka se au lele o tala a totua nei baenga o le afiafi e el manuia o le ato e le anga le le o tau no mal tangata o le ato se fa lo mai ai upor tangata o le ato o lo fa be mai pe o te malo lo lo mai tala ia to ina o peniata o fa ia to ai leo elisaia ia te ia aluia fa ia to ia te ia e ma fai lava ona e to e soifua a ua fa ali mai ele ali ia te au o le a maliu lava ia ona pula toa atu lava lea ona mata wai u ina mai o ia ona tangi ai lea o le tangata o le atua le ua tau le feau le ua tau le feau haleluia fai mai le atua Elia fa'u asaeli sui ai peniata wa fio Elia ile langi wa sitia Elia
ngā luenga le atua o whamanuia. Lele ua tuwatu. Hallelujah, ilana au auna. Lele ua faa wau. Na wana ta ua tua ia ile tangata. Alu e fai ile tupu. E mawhai auna toi o la aileanga o le ua feta lai maile atua o le aioti. Hallelujah, o le amaliu laba o ia. Fai mai fai pules fulu. O na whai atua ileo elisaia ia te ia ruia ma whai atu ia te ia. E mawhai laba o na e toe soifua. A ua whaali mai e le ali ia te au. O le amaliu laba oe. Whai tau tiro e lai malosi ai. Ama e malolo alonga mai koe malosi e kele kauanga ke whaia ma kele mafu. Ai langa le fe aua le atua o end. Wa uma. Taimi o le atua. E kele mawhainga e koe kua. Hallelujah. Te le mawhaina e toe whaawau pe aua uma le taimi o le atua ma oe. E sea. Tangata whaatupu whaalave lave. Io e mafu angana. Ia ia tangata e tau nuua i le tau nuunga mātangofi. Ia i fōli tangata e tū whaale e tonu le olanga. Leanga o le upua le atua whaau oe. Le la tatou o atu iai. Ua te il tangata na sauma le tala. Hallelujah. Ona pula toa atu lea lava lea ona mata. Wai u ina mai o ia. Ona tangi ai lea o le tangata o le atua. Ona whai mai ai lea o Asaeli. Lea li ie se ale mea e te tangi ai. Ona tali atu lea o ia. Awa ua owi loa le leanga e te whaia. I le whanaunga Israelu e te susunu i o lātou olo. Ia, lea. Si whaso solo akua na i vaenga ia e wha. Wa tangi le tangata o le atu. Vai atu i le tangata weke le lai kiki. Winki whatau waa a pe ava ai atu iai. I le tangata e tū mai mona of tau e tū mai mona lava afu. A leu whamaile atu o tangata nai ta ita ia Suria. Tau iai. O le aoti le tupu ao ia lea. Io, lama wai kangi ai la o fionga al profeta. Pula ale me we io e wo ulo atu le sa wanga e te whaia ia iswa kei ka ngaka a. Io e mo meu prophetic issue wo baba ai wa ta watu wa ai me la e whaia I tangata o Israelu. E te susunu ile a ai te fasioti I tau lelea. Te fatia ua fafine toto oka. Ua tei ai sea. Leanga o le fe au mai le atua. O le taimi foi o le atua. Hallelujah e tau atu e ia te oe wa umalo taimi. Hallelujah. Mo e taimi o tabita Na mea tabita oi o la elme pisa mai o. Mo e o atonia o tupu. O inga whai kwa ngā kala isa ngā kama. Natano. Sa toka. Penaya. O mai. Vai lau whalata whateti ai lo uatali. Solomona. Ai le ioti. Lewa. Ta watu ole awoti. Whateti Solomona. Fau uile ta elenga o kiona. Alalanga mavala au o le tupu leo Israelu. Mai le atua. Ia koe molo aua. Ia le tupu skamo atonia Artala artangata o le atua. Le a o walu I le ala o le lalo langiuma. Hallelujah. Ia e whaatamatane, be a man of God. Ia e la ngona le si ufonga o le tua. Tula fono, poloa inga, mea uma, ia e o la whapa ia inga. Tātou tala ia ina ia tātou whanau.
E la tangata e le whalongo, ai alo ese. Fia whai alo nā ta mai malo na potolanga wakele leo so e le poko mo le ka mai. O into loke mea malolosi po ngi masingi po ai ko inga mea. Ua oso ai malonga mawhawhawe brain wash le mawhawhawa lon tama po lona inga. Alongo i le leo le si ufonga o le atua. Hallelujah. Tule, tamalo, asaeli, taita yaumva. La le meu, la le winga o ia mea. Ona fai mai leo asaeli, o le aea. Se uli ea lau au na e fai ai le na mea tele. Ona tali atua i leo Elisaia ua faali mai e le ali i a tau. O le a fai oe matupo suria waka. Mataunia o le ai whaalongolongo asaeli o la tauia e o i kulanga whaale kingo. Ma le ola whaale kingo e pointa kwa le kupurga kai au. A lea po ai fo i le tangata. E alu e soa e le tupu le kari le kupu malonga kari e soa pe ngā whapenga. A o se me matautia o ia o le taitai au. A lele ua sau le upu. A ua matumata ule ua sala lau le tala i totonu o Suria. E winga i le atua sili ese o le langi. Le mafua anga le nana tuli mai ai. Haleluia e peniata. Haleluia lana au no watupu le matau le no foali i o Suria. La le sau tangata o le atua. O ke malo o loa. E sau le tau. E sau e leo se malo o le a malo o loifo. Le a malo o loi la lo le pu. Alo e fai pe o te toi malo o lo po le a. Peo le a woti no mai. Angui e sao. Malo o loi la lo le pu. Ioi. Te il tamaititi. Te il tangata. Hallelujah. Te i asaeli. E leila ngona e ia se mea whapea. A leo na vai. O le ma le tamau a inga lea na sauma ia. O mea nā re tangata o le atua na sauma le wheau. O le tangata wha maoni. Ma le tangata tautala sao. Tangata le fefe. Tangata e mo mali mai sāpalia le atua. Wa i oe le tamalo. Wa mai kaku. O e iloa wa umana silafia e le atua le taunu unga o lau sabalinga ma lau sabalinga ma le tā sabalinga. O e iloa e fia te lele atua ia te oi lau fautua i to tonu o lau ainga. O e silafia o e o fafonga o Yehova o lau fetau feturi ai. Ia te ila tou hali le lalolangi uma e sisila le atua i e sao la tolu. Lala winga o le upu e sao la tolu. Fai mea le lei. Fai mea le lei. Fai mea le sola. Tu ai ngā tala e fai sao a e lo se tala ea e tau teu nu ma fale ai. Na te iloa le me sao e tautala sao ala ngolai e le atua ia te o oe wa ta pena e le atua kau le whiau lea. Tau le tala lea. Pe o le whai whiau foi sau e tau le tala le whai whiau. Aleluia. Aua le whi alo whai. Mana onga nau Yesu ia te i tātou. Aleluia. Si wha umatu le whai tau le melea. Wa ue o se uli. O na whai mai ei lea o asaeli. O lea ea se uli ea au. Lau au na e whai e au nā mea tele. O na tali atu ai lea o Elisaia. Ua whaali mai e lea li i a te au. O le a whai o e matupu. O na alu ese ai lea o ia ia Elisaia. Ua alu atu ilo nā li i. Hallelujah. Praise God. Uli al fam talanga Elisaia le tangata le wa ova ayat wa kangi Elisaia ile la o kukulu le tangata o le atua. A o tu Yesu ma baba i Jerusalem mai pe ana e loa oe o mea e te manu iai a ua lilo i lauva ai. Tangi le tangata o le atua ma baba ai pua ngā. O le ao o mai i tutonu o le
wa ayatu le sayai o tino tina. Hallelujah. Ile fainga o la tau tino ele whapea. Hallelujah. Ki au ele pelu ma ave ese tamaiti. Fasioti tau le leo au tau. Hallelujah. E whaia le tangata le sawanga leanga o le mea wa fina ngalo i ai le atua. Le tangi ai le perfect. Tangi Yesu ma va ai le nu. Le whaalongo ma le ustai. Wa ele iloa le aso ya sia mai ai oe. Wa lilo i laua ai. O mana onga le awane i lilo i laua ai le fina ngalo pa ia o le atua. Ma le me fina ngalo ia i le atua. E ao na sava mali ai e ao na tatou wa ngai ai. Fa tonu folau a o maua le soifua mo lo tatou wola. Ua tangi le profeta. Ua tangi Yesu. O le ata leo le tangi a Yesu o no tinga. Fa pena le va ai le profeta. Ina ua tilo atu i le tafe o le toto i totonu o le ai. I ale ali. Praise God, praise God. Hallelujah. Ona aru ese ai lea o ia ia Elsaia walu atu ilona alii. Ona fai mai ai lea o ia ia tia sea ea se upua Elsaia ia te oe. Ona tali atu ai lea o ia na ia fai mai ia te au e toe so i fua lava oe. Wo o ile taia ona tango lea o ia ile ie mafia fia ua fufui ile mai. Ona fapu loa i lea o fufonga. Ona fufonga ua oti ai. Ona soloa i ane ai lea o Asaeli e fai matupu. E vai lea wala fasi oki ai. Hallelujah. La tuata urfea waisea. O mai o ame umana te faia. E fai lo na tantonu unga ole fe au mai lea tua. Ele se fasi o tangata. Ole fe au mai lea tua ave ese tangata lea. Lona winga e te tauna iai se isi whātaunu unga fōu e te tau o na whaia eltanga. Mea wa o mai a te tātou e peo tātou whaalongo. Alu watu a tangata lea tau le tupu ma tau lele o iai se isi na o la ua le iai tonu i ke len whaiwhainga a la winga nis tangata. Lea ngā le whiau nā alua i le tangata tau. Lea ua fōi mai. Hallelujah. Leo wa foi mai. O le alme ua fai. Leo wa. Fasioti al tangata le tupu. Lea nga wa o le taimi ave ese ai. Mai luma o fofonga yoba. Pala ino sia iluma o le atua. Keling kako faya me ino sia. Aolo ia ile avanoa mo oe. There's still room for us. Hallelujah, fai mai tala le pese masani na pese ai o iai lo wama noa i le satau. Toa tele o mai ai ava noa pea mo oe. Ai sea o le mana onga lea fai sauta utinonga ma ia e mautinoa. Fai ke riso mali i ma faola i lo wolanga. Upu fama tala le whianga inga tuai lele ua whātaunuina ina ua tutulu ke riso ma whapeane i Jerusalem mai. Ana o tau i loa le mea manuia ai o tau manaia lo sila fia mo i loa mea manuia ai. A o ai whanau. A o ai le kalesia le atu. So se mea te aloi. E a o ina uma mea uma e te aloi e o i lau samalia o ina tangata. E o i lau tau tala e whaalolongo i tangata. E o i lau whaamalosi e o lai le tangata. Ai sea, leanga o le mea e fina ngalo ia i lea nganga pa ia e aon tātou whai. Pamtatala pele whi au, woti. Hallelujah. Ua oti le tupu. I ia le li. Umana tau le whi au. Tātou wabai me aon tātou whai loa atu. E te mi o mai mata fefe i ate oe au me tauna e whai loa, o me tauna e ta ua, o me tau ona e ngā lue ai.
ina ia tu mau fa moni anga le tu ai lunga o le soifua o tato wola pea fa moni le tu al nei afiafi haleluia fe au mai tangata o le atua o Elisaia haleluia fe au le nganga pa ia tato iai lo tato waitau o le fata unuina o mea tonu umalau ina ia iu i le atua e to tasi le vi inga le fa manuma le fa netanga tu mau ia te ia lona mamalu ona o Yesu ta ma fa i tele i lau upu o lai lo loto o lai le wanganga fa pe nao na momoli atu o felava le mea yanga ia i le ngaluenga le nganga pa ia tu o a ulu tangata fata wa sili ese o e pa ia o e maualunga o e tu ina atu ia te o e le fa manuma le fa ne tango le vinga o e foi se fa longa i lau si ufonga maua o matou loto i le nganga fa maua lalo matou fa pe atu haleluia au ina atu i matou mo lau sabali fo i le vinga o na o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Awa ona tautua mo oil nei afiafi le nganga fa maulalo. Ona o Yesu. Amen, amen.